The Lord made my journey a success. Let me go back to my master. A reply from Abraham's servant to a request from Rebekah's mother and her brother. The servants who make a promise to his master Abraham that he would bring a wife for his son Isaac amongst his master's kinsmen. I plead for an extra time with Rebekah, a few more days for her mother to comfort and to be face to face with her dear child before saying goodbye. Our brothers wish for more time to enjoy a loving sibling relationship. But the servant said, "Don't make me stay. The Lord made my journey a success. Let me go back to my master." When God calls for the blessed ones, there is no room for delays. But who wouldn't ask for more time? A year, a month, a week, or even a few days for our mother, our grandmother, Leafe, to live a bit longer, to watch her grandchildren, her great-grandchildren grow up. Some more time to seek her counsel and her advice. Her motherly embrace will be missed. Her voice will no longer heard. She is an entertainer, a healer, a comforter, a prayer warrior, and a great role model, has now departed. Don't make me stay. The Lord make my journey a success. Let me go back to my master. For you, grandchildren, great-grandchildren, your dear Nana, Leafe, is a gift from God for you all and your families. And she is begging you to let her go. The master is waiting. The good Lord has called her. Well done, good and trustworthy servant. Enter into the joy of your master. But her wish and her prayer for you, all her grandchildren, to follow her footsteps and to serve the Lord as she did. An whapea tu leo ia ia te la ua. Aua lua te tauwhi a te a. Aua ua whamanuia mai le li la umalanga. Tu mai ia te au ia ua lua tu i lo umatai. O le tali whai tau atu lea le au na Abrahamo. Le au na tau si mawaenga. Le au na tau tō ia Abrahamo. Na te alu atu lava. I le a inga ma le nua lon matai. E sa ili mai ai se avamo i sa akolo nā tali. O lana tali atu lea ina ua whao i la vea. Ma au ngani la pana le tua ngane Rebeka. Ai mai se sion tina. Ina sa i mali e a whenoa le whao tiutanga. Te e whale ta wala. Tō mai lana pule. Ma se i toi wha matu tasi mai lava Rebeka. Ai asa se furu aso. Ke tala masinei ai le wha tala ulatu. Se o latu tu e nofo nofo. Tasi lava ma Rebeka. E whainga tāma whatanga pēlema ma e. A ole nei ole a mo motu whafose. Le mawhutanga ma tua ma whanau. E so ta inga ma whanawhana le tina. E si ana tamateini. Ai ale tau singa le tua ngane. I le tua whawhine. O le mea uli le macha o le tamatane lana whenga inga. A oi nei a whai ai le tau tua nofa tua vai whatua ngane. Ai maise le maa losi ma le ora o le tamatane. E pui pui ai lona i oi macha. O tamanatu. O vala ia. Na maa fua ai o na whaatala ula. Ma wha olo ma au atu. A oni nai aso fo isi lua pe tolu. Se i whai ai se ai o le tangi uu. Ma le loto ua nuti mamoia. Le pe le loto ma le anganga. Le ole a furi mai lavalo na tua. E le tue vaia. Aua e te lua ta awhi a te au. Aua au whamanuia mai le li ila malanga.
tu mai ia tia ia o watu I lo matai ioe pe ao ina whamanuia le li lau malanga o I se sidi o I se toi whalawe whau o I se toi whatau matatau o lea ua whalama le amoa o te otol fina ngalu tu tasi o le matai e le ma se ua o le tau e velo I le maninoa o le tia e le fuatia ma le pulufana e le angaia o le o tangi le leona o I se ale fifi ua wala au le atua o I la se ale mata ioe o le tali atu o le tangata whatuatua tu lai halu roa halu ma le mautinoa halu ma le fiafia o le malanga ua uma o na whaamanuia I le atua le alali si mea tue whaatalia ni mea ane ua tāli ngā mai le matai malana tāpua inga aua tau te tāofi a te au aua ua whaamanuia le li ila o malanga tu mai a te au o te alu atu I lo matai a le tu mumusu le altina ia whawhi ai ia te au taula na whanau pele whanau e pele lo na roto ma lo na ngam o lana au ngani fo lea ia te au tau whanau ana whanau ana whanau a o siana toe te talo mai lea I ona a inga I ona I tu te tele mai tu taulangi a wato te tau fia te a wā wa whamanuia mai le li lau malanga tu mai ia te au ia o walu watu I lo matai ioe tu whawhi ai alu tu lo tātou tina ai alu a wā ua uma o na whamanuia le li I lana malanga a malanga le toi ino Einstein I fuafi tasi atu o Einstein tasi dea whai ai longa lalangi na mai tau o ia lena whai al tele formula o le whaanga I nei le maths ia ma le physics sa vali atu la te malo si aki tike di le meo lo sa whai ai Einstein a lo au tango solo Einstein la lo le fua tonu la na atu o lan tanga e fōringa mai e pe o lo tau su e lana tike usu atu leo si aki tike Dr. Einstein I know you are who you are. Everyone knows you. I'm sure you bought a ticket. So don't worry. Don't worry about it. Don't far away now. Ole ngā lue ngā le seki ticket. Ole nfua felicito. Ai whate ia le te mālo e toi foi mai. Ma te liu mai. Ole la vai au tango solo Einstein. Pia fōringa mai o la esu le ticket. O su engi uma mea. Yeah. And so Dr. Einstein. As I said before, don't worry. I know who you are. The whole world knows who you are. You don't need to show me a ticket. I'm very sure you bought one. Now, I love Einstein for young man, I'm not looking for a ticket. I know who I am. But what I don't know is where I am going to. I don't know where I'm heading to. I don't know my destination. E leo le ticket lo whawhitauli. Ai wo le loa le mea leo te aluanga iai. Wo le loa le tūlangi. E a ngai hei lau malanga. Manino le leileva ai al tina ia whawhi I le mere a ngai hei lan malanga. Le tina sa ofo ina lo na ola. Ona o ke riso malantala le. Le tina ua umona whaamanwia I le ilan malanga. Ia ua whete lailon matai. Au na le ia ma le whaamaoni. O lufa le maia. I le fia o lo ole. Ina ua matau nu mai piu le Leafe ma le lua. Na uvai le apio ngā luenga mai lua ai. Ki leo le sao le nei tina. Ma le tamao tuunga Leafe I le aulo tui piu. Ina wa tua le sunga ia milo ngā luenga si fulo tau sanga na vai. Whatu awala uina le sunga ia whale itu. Si fulo ma le lua hoi tau sanga na vai le rua se whale itu. Ma le mao mai piu. Ia na uvai ai. O le vale. Sa o e tuai. Au au so soani o le pūlenga. Ia vai le ngā luenga. O ila. Sa o vai il tilo tusinga atu unga Leafe.
ai mai se foi o ngā luenga ma le tele o tausanga. Sa la whawhai lele nei, e ka le si piu. O fia le nei awa no. Whai lau whawhtai tele, whawhtai tina ia whawhai. Whai ai o mo sui o le ka le si piu, e whawhtai atua i lo lua sao tā ua. I le ngā luenga i piu. Na uola na sa atua mo le atua, ma lana ngā luenga. A leo o mātou ai. Le ola sa tinga ina mao se sia maolo ia. Ona o ke riso malana tala le. Le ola sa wha mau. Ona o le ke riso toi tu. A lena fisile le toi ina ia Ioane. O ila tau na e ofisi sino. E mai Ioane o te leilo. Toi tali lama leo le toi ina. E mai ia o ila tau na puapua na o mai na le puapua ngā tere. O sina o la tau ofu. O umona tae li totol ta mai mama. Sa uia o el tinafa fe ai tuunga to manga Leafe. Sa uia ina alu. Awa umona wha manuia le li ilau malanga. Awa sa e le puapua ngā tele ono le ngā lue ngā le atua. A le o sina o ofu. O umona tae li totol ta mai mama. A le lui mo o tau whanau. Usa toa. Se slo le fau ma le fau. Alu whawhi ai ma le manuia. Ai tūlai mai nisi whawhi ai steli. Whaau au ana ngā ruanga. Manuia lau malanga tina. Awa umo na wha manuia le li lau malanga. Amen. Ya, ora fole. Le la unga ro yeire au punga na ro por tai ia e lua o po te fi tau tala yai mo mua ia ore pa tai le pa ia lo fainga renga o tato nei ia i le so son mai le tai ina o le saulinga o tato tina ia re pena ro nau mau tu watu le ia fa ma fa ia ai ma pinangalo ia veo fatu tu mola sanga tu poi pele nganga fa ma fa nanga fa ma senga pa tai foi de sunga ya salesa mota sanga al fonga ina foi o tu spaia ele sunga de kopo lua ya al fa tai tele nei pa ia ma nei malu ya fa pe na ona pa vanga lava o tu taimi tāua ma le au ngā no lo tō mlatu ina i o tātou iai whatasi nei tu aso e mōri mau soifua ma le taunu unga o le ola o le nei tina matua ma lona whenga iai ma lona ainga ma lona nu mai se o le kālesia whaftai iala ese mōri mai ai o tō alofa anga i le whanau ma ainga peo le whamuia le atua. Tai foi tātou au whai pese, o tau siu whonga maria mai lama i le tae au, le mori mai o le sao le tātou tina. Se iau mai i ono to e saulinga. Se lau whasu ma le malu pese, tātou te whai wai nei saulinga.
mai wino o te sauninga i le sauninga i lona oro sanga tu mau. Tātou tālo whamuia. O malamātou ngā ruenga, tono lo mauta malu, malatāpua inga. Leo la mātou wanga i atu, la whai lo tino mo lo sā, ia i lona ori o le sanga tu mau. Mātou tālo tu mau mai o mātou runga o mnei, mnuia mo le while mua la o fio le tua lo mātou tamaa. Ia i mātou le lofa silsilese ma le muti vale o Iesu Keriso le li ma le whaola. Ma futa ina pe i mātou le mana o lo ngang pa ia. Ka mata atu nei se ia o le whawamau lava. Fatasi per Iesu maoe, tausia te oilo pele, ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Iesu